ويثيد دي توالين TQ5 وطونا ماينوث اسنقذ سكي عندنا وير يوث كني كان كرا مسلاين فين كيضرون والسنة كيرين كورا دي ثموث القبايل ناغ ميال القبايلين عندما تيديرن غاس نيفو إلين ثكثيوين انسان نكذ كمال لامباري ممكن ننظر إيوا شو كذا هو الجزائري يكتكا وسنكير غاف يقبليين نبدو أمذيان ويذي جمالنا غا نفراني ما نتيموننت نتموث تزام ياك باللي وسنكير تكونفوكينا طاس سكموسوي كاين الماك اما ولتمثنا ميرا مكناش نسكن فروي سيوث نتاذي وين نخدم TQ5 أكدو من كل أحمد جناد تليث إلا يعني مجيد طالب إلى دريس حميدوش اليزيد بوسكين الهادي الزركاك أقول هذاك ياك السنة كين إثن كونفوكين تقدمت وكنت أثن شهران أكن داغني تزغام ديون مرناس داني أمقران خالد تزغارت تنطفناس أسقواس من الحبس يغلق فيرم كني قران وداغن تولم محسن بلعباس اشكي سيضغونا كامو سنكي لدغا اكبر لير سي دي ومي ميلنا كاكي وكني وخدمة انجمع الناس انجمع نسقامو اغناوي الناس لو كونساي ناسيونال اكن يوقتنو مي كزرام سي بيريوديك تيكلتا هذا بو ماتزيري يويا سادي نجمع ديونا كنيا نوسنسو موتيل عندك قال اي خدم انجمع ورجين تضغط نشتكي يتفقند بلي هذا بو اتزيري يكات ثيرن يقبيليا عند ملان غاس كنيفو يلي ثوكثيوين نسن اما وكادي كاتنا بثيمون وكادي كاتنا كي ثوكدوث الجزائر نار سوماتا كمال زول تزوارا أزول رشيد أزول كرام ديت ولاد. إيه كي تتسمع كمال ويفون عندنا ذا شو نسبة بونش تاكي سي تو تاكي كي اورجين زرانش تاكي تبون بن شقريحة ذو نقرا نسن سيستم نسن ثاني كتسفير اني قبايليا لدغا قلا غنلحو تفراني نكي غادي سبدد تبون اسو منزوم نون فير ويفان نزار ذا شو جانا ذا كتزيرين كتسفير ني قبايليا. رشيد هذا بو الجزائر يزرى باللي ثمنط القبايل ثقلاز دعويق ولي دي سعدي اني بغا قيمة سد ثمرت القبايل يلزماس دي دور كرا لي استراتيجي كرا استراتيجيين يوكن ادي سحبس اموسو نيلا يتناغ يوكن تروح الجزائر يثوكدوث ميم غار وذاك نيلا تناغن في لانديبوندونس دا كابيلي مالا الجزائر تروح فير اون ديموكراسي الا كرا ليسبوار ديلي لا كابيلي ديلي اوتونوم تسعة سي بروبر انستيتيوسيون مي مالت لا سي لا ديكتاتور سي لوتوريتاريزم يونو اللي ربح يتالوف ثم دوي كيتناغن في لوتونومي د لا كابيلي نيغ بور ان ستاتيو بارتيكولير نيغ بور ان فيدراليزم نيغ في ذاك نتناغن وكن ثمورت القبائل تسعو سون بروبر ايتا دونك سي بروبر انستيتيوسيون دونك كاين مش تولا كاين زرام باللي جوستومون هذا بو الجزائر زرام باللي داين تمرات القبائل زمر حرك يوكن il va faire des blocages on peut dire et rejeter les élections tifranines le 1er novembre la révision de la constitution. Donc justement il s'attaque justement à leur élite, aux acteurs de différentes mouvances justement en Kabylie يوكن tout le monde va être visé. Les indépendantistes, ils agissent dans un cadre national. Donc c'est pour ça que justement, il n'y aura pas de manifestation en Kabylie, il n'y aura rien du tout ailleurs, c'est clair et net. Donc c'est pour ça que justement, il s'attaque à l'élite kabyle parce que ils rejeter les élections et de rejeter justement leur feuille de route. Donc, بريد ندوين تكتيوين ندوي وذا بو الجزائر c'est clair et net وإذا كيقران زران les prérogatives. يتمنداوت نسن ندوين كفان les prérogatives d'un roi, des privilèges, on parle même de pouvoir du Moyen Âge, ani le roi, il s'octroie. Donc c'est pour ça que justement, ça, Adabou Zayer, il a justement il va semer la terreur en Kabylie pour s'attaquer à son élite. Et justement, ils ne vont pas rejeter les élections de la Kabylie le 12 décembre pour permettre à la clientèle du pouvoir, oui, le FLN, oui, le RND, oui, les clients, même les islamistes, ce sont aussi des clients du système. Donc, l'alliance islamo-militaire, donc, elle est toujours effective. Donc, Ahmed les islamistes, Ahmed Dabou Zayer, il est incarné par la Kabylie. Parce que ثمرة القبائل ايتناغن في ثقدوث، ايتناغن في la laïcité، ايتناغن في زرفان ومدان، ايتناغن في l'universalité، ملا نتشران تمناطي النظام نوهني يكشمين فيروس l'islamisme, يكشمين فيروس l'arabisme et la fermeture de l'esprit. Et c'est pour ça justement زران بلي من غان ثمناط القبائل من عناس تحرك ثمناطي النظام إزرا ذابو الجزائر، إزرا كي لا افير، إزرا بلي تسهلس تلوف تاك تعدي تيفرانين d'une manière facile. Donc Rachid, justement à cette là une manifestation de soutien كمل قبل نهضر نشتكي ميدن باللي اسميس القبايل ثمت القبايل ثمت تموت القبايل هني تحين كاين الشغال ماشي عشان القبايل اللي تموت القبايل وهذا القبايل اللي كتلينا كاد الجزائر ثمناق نتفهم ديال محسن بلعباس يزكا كي كيتفرغ ديال السمانه ديال ال mouvement ني نقار الحراك كي تدنيا ونحملها ولكن الحراك ماشي il persiste, il signe, donc toujours الحراك كيبغى اهاث تخرم كريم طابو تيتكمل الحبس ناغ تحبس كي parce que يزغى بلي le cœur battant الحراك ديال الجزائر القبائل دانيا لا دغا le RCD كي تدنيا دغا نفرس تاونيت كنيس TQ5 نروح نخدماس ديوث كني الجمعه كني ديال الجزائر ديال غوشتني زرين صافي كوكا مسبوسايا ثورا نولي افروي مسلاين غادي فكا محسن بلعباس اي TQ5 نوغال غروان. لا حوار لا حوار transition obligatoire لا حوار لا حوار transition obligatoire لا حوار لا حوار. أزول محسن أزول فلاك إذا كيسري ذا TQ5 مور أتذكر وليك أتسكي الضوء 25 مازال منه تكمل لازم وليك الضوء 25 أخلاق بيوت يحمل حالة طاس معنا جدود مازال يتسفغ الطاقة مازال يتعكر يقارد باللي الاوان اسنعيو بالساس إثموثاكينيا الاوان نعدي سيستم بوليتيك نظام إلا خذا وياكي غادي سكسورا لينس إلا كل ما ولا كوكو يدو دابو يقلادي 62 ساعة أسواق العام أروح إلا أروح كاين بوزيسيون أنا نقاس باليت تدويت العظيم بشكل البنو خاصك نبان خاصك ندي فاكونس تروحو للسطارة خاصك تصدم كيني بين الحباس خاصك مدبراني ساعتين بين الحبس هكا برقعة مازال غنبد ونزرع ونؤمن باللي أسكوساكي هذا غني أسكوساكي إزدايين هذا غني ما ننزل. أم كيتوالي كان قرب إمو كفان هادي تدو غاني من خانا نكشوم أنا متسين لا رونتري سونسيال شو طبق ساون شو تسمو لك شو توالي الكايد ثمورينو نيغتي دو سنة عبدان اللي فادي كنطف جميع وتاكي على خاطر يوقع الحال يحمل الحال باللي باكونس تصيد روحو تستعفون مين فهمنا باللي ابارتي سبتمبر كيفاش دايرين دو غنستقى هذيك اللي وين نخدم يا الجمعه ميم لي زينيسياتيف بوليتيك النعنيت تلاقي كيفاش كرامي 31 اوت على خاطر هاي هنا يوغالي في دوسيهم في. واكدوك يعني فهم باللي خاصك اني غادي طول ومنو في فكرة نظام كان يسمى النظام كان ولكن ميقا ايضا نوض تعوين عندها هذا السؤال كيف نوض هي السوية كيف نوض لوبجيكتيف في الفرق في تلميذ محسن تلميذ. اثان السلام دي محسن بلعباس كي تدنيغ دونك يوغال شغل حسن محسن بلعباس فوالا تسمى ام كريم طابور دونك زعما بلي ils ont joué un grand rôle ديال الحراك كي فوالا بروفيتي من لوكازيون من الكوفيد كي 19 هاف فغان سخسين دي الجي خاطر ما سخسين دي الجي اللي تموت القبايل داين هذا ديك فوق لو موفمون ايسالين هذا هو الجزائري كني يديلا ذا قسوي الموفمون ياكي كملا ولي كملت نض باللي سكيت لاد اون مارش فاشو لا مارش اكيد يدلا لا مارش تلا اون مارش تزمال جوستومون باش طلبان اكزيجين la libération de Khaled Tazar parce qu'il a justement il a été condamné je pense que la cour Ouqbou à une année de prison ferme. Donc تسمى ذاك التلوث نيلان c'est un message ديزن ديكفا وذابو الجزائر يوكن باللي اميديلي ديون ولي زميرات دي قبل ولي قبل راه ثقدوث. Donc justement تبين الجزائر نسن تماينوث امك كيمانسا ديجا كيمانسا قارنت باللي نهني باللي كان ولي باغي خمسة زرديل يلزم ديري داو شطات les islamistes داو شطات الحكم sinon tu es condamné d'office. Donc c'est pour ça que justement ثورانوني كيدنا رشيد زران باللي طمنت القبائل justement يتاوين ces valeurs-là démocratiques. Donc s'il tue le mouvement en Kabylie, le mouvement au niveau national va être tué. Justement, Rachid, justement, au niveau d'Alger, la majorité de la population même, c'est-à-dire, غارت نجعلان القبائل الناس روح ثلاث انسان درك ولا هضرنا مي زران ديما زيغنا الا مي دي ويديك دي تفاغون تعيط باب الواد انت تمازيغ باب الواد واحد لاين وطرفيل وقيلا باب الواد جو سي با سي انت كاسبا Casbah, voilà. Surtout Casbah, oui. Casbah Bab el Oued des Maziran, c'est une bonne chose, c'est-à-dire une prise de conscience sur un plan historique, parce que l'identité, donc, c'est quelque chose de très important. Et خاطر ميديلي يتمندا وتتثبت باللي الجزائر القاع نتاع عرب وهذاك c'est de la folie, c'est une provocation et c'est une provocation et un déni d'histoire, c'est-à-dire نوي ذاك لان التهان دومزرو و فيونا مولود معمري qui est un anthropologue, donc ديوني لان يقرا on peut dire l'histoire en profondeur sur un plan, c'est-à-dire on peut dire de construction et de relations humaines. Les historiens Neton, l'Afrique du Nord ذي مزيغان واش كي تكاين باللي القاع الجزائر وعرب وهذاك c'est une manière de provoquer et de vouloir islamiser et d'arabiser la terre, ce qui est un scandale, que ce soit sur un plan intellectuel ou sur un plan politique ou historique. C'est-à-dire تلوفا الدوارة دي قبل يوان. تلميذ كمال اللي ميدو ضغط كي كاين خالد تزغاتي سكي خدم الناس اون مارش مخوط تزمالت كان سي سكي كونفيرم سكو يعني دنيا كان باللي هذا هو كان الجزائري et veut profiter de Covid et veut décapiter le Hirak, le mouvement qui est Hirak de ces Kabyles les plus en vue. Voilà Karim Tabou Yadar, Mohsen Belabbas ou Daron, Khaled Tazar qui a joué un grand rôle aussi du mouvement qui est le Hirak qui est نولي ينفروي سيوث نتادي تسنخدم أكد أحمد الجنادي واحد دس قوسيا خالد تزار تولي تدأفويا كي. أمنوغ 63 يسمكتايد يونو منوغ مقال الحكم من تليسا ما نقود اد مسلايا خص تمسلايت برا تمسلايت نتمازيغ لا تمسلايت نتمازيغ ماشي الشنا كان ماشي زوال كان ماشي ذا سفرو تمسلايت نتمازيغ نزمر اد نمسلاي في l'économie تمازيغ اد نمسلاي في السارتيت اد نمسلاي فين يتحلفو مذان ستمازيغ donc ني غاسا كذا ساون نكيني غاد تمسلايا ستمازيغ الا انت كريك la dernière intervention ينو السني le 10 décembre c'est l'anniversaire de la déclaration la proclamation de la déclaration universelle des droits de l'homme يمرني يذكر كرايوين هكاك في تمازيغ. أدناوت الماذا justement la journée du 10 décembre شو كان قبلايا باغي واحد نولي يوث la vidéo. الزول فلاون اولا مزوارو غاسي دينيغ يمزغ نفكايس سنين غسان ميرتا مقرانتي يفكان الجهد ايوا كان كفارنا le Front المستقبل اذي لي الساقيه ذي قاموا l'APN ايوا كان نك اذنا في زرفان تثريننا ني زغارنا ني سفننا نتثريننا في الجزائر ذا غني وكنا دناوين إزرفانيس. غنوغالد ثورا غنسقسي غنكارو داغني un courant de pensée وايض نتموت القبايل ثيموننت داغني وساناكي هذا بو غتزيري كمال يغلي دطاس في إمغناسن نتيموننت مع l'indépendance la Kabylie أطاس عندنا كا ذي الشغا والساناكي كان يتسامى تلاوت مثلا غميرة مكناش مجيد إدريس حميدوش اليزيد بوسكين الهادي الزرقاء قد عندنا ذي شغا قسان 6 7 ثوفر كمال إوا شو مور نزغار الحيرة كيبغى غاسكس القبايل إقلان ديكس معنا إوا شو يعني l'acharnement في les indépendantistes. Rachid, l'acharnement les indépendantistes, Rachid, c'est clair, ça rentre dans la même stratégie par rapport aux élections du 1er novembre ديفدون. خاطر زران باللي صحاب الماك il milite pour qu'il y ait le rejet des élections, donc pour qu'il n'y ait pas d'élection en Kabylie, et justement, أوڨاذن, justement, qu'il y ait l'adhésion à cet appel, et donc ils sont obligés, justement, أدروحن إوكن sacrifier quelques symboles, justement, du mouvement pour l'indépendance de la Kabylie, donc pour l'autodétermination de la Kabylie. Donc, ils veulent les inquiéter, justement, les convoquer, peut-être justement en justice, peut-être même ils vont les arrêter, les condamner. Et justement, dans toutes les tendances au niveau de la Kabylie. Pour l'indépendance de la Kabylie, pour d'autres formations politiques et d'autres tendances, justement, ils vont toucher tout le monde. C'est pour permettre à leurs clients de voter, parce qu'ils ont peur du rejet le 12. Parce que نبغى نبغى ثمنات القبايل سعان داغنت أذابو يسعى إكليان نيس اللي كيسعى يدريمن ولا ندين menacés et cetera يسقي من العمره mais s'il y a un rejet ولزمر لي بوتين ونعاود رشيد donc les émissions اللي عندنا نغد باللي le pouvoir يحواج au moins qu'il y ait une participation غير symbolique en Kabylie لو كانت الصوتات نجا par exemple entre 5 à 10% يفرق zéro دايما تيدور juste دياوي 10 بعد après زمر gonfler le chiffre الصوت jusqu'à 15 18% juste pour dire باللي la Kabylie, lorsqu'on veut expliquer pourquoi le taux de participation en Kabylie est moindre, ils vont expliquer que voilà, la Kabylie, elle est de tradition, ils ne votent pas, normal. Alors, en même temps, les émeutes, donc ils peuvent provoquer des émeutes, par exemple, pour justifier un certain rejet. Donc c'est pour ça que justement, il faut qu'ils me donnent des lignes vigilants. Le pouvoir certainement va manœuvrer pour faire actionner justement ces relais, parce que leur objectif, c'est au moins d'avoir une participation, ne serait-ce au moins symbolique en Kabylie, parce que le zéro en Kabylie, ça devient un peu justement, parce que le pouvoir justement, le zéro en Kabylie peut être exploité justement par les souverainistes, par ceux qui demandent l'indépendance de la Kabylie. Donc, justement, ils peuvent être à leur profit s'il y a un rejet total des élections en Kabylie. Donc, le pouvoir va Essayer par tous les moyens au moins attirer une participation symbolique. Et c'est pour ça, justement, et directement, c'est pour ça qu'il y a un acharnement sur les militants du MAK, à un rejet des élections. C'est juste pour qu'il y ait un vote pour l'autodétermination de la Kabylie. Donc le pouvoir, ça ne l'arrange pas ce genre d'idée. أكا كمال ميد نودر كان وكذا دي كونفوكي البوفوار وسنة كي هذه 6 7 توبر لا يتمغنس ثمقحات ميرا مكناش نخدم ساني كنستيكيسان كيوث تسكاد يوث يونس كاسير اللي يخدم ديما يمثلنا احمد الجنادير النوالي افروي 6. دلالت كانت تحس تيمانيك militant, le militantisme, bon, c'est un sentiment d'appartenance à une communauté. يمكن القبائل on est plutôt politisé depuis l'enfance. نهضر نكون نتوحقار ديما زيغ نرجع راه نقرا قبايليت déjà اتكشمت على ال collège déjà تهضر ديك خمس قبايليت تحط على ال collège تهضر تستعرف. إيه voilà, déjà خام on sait que bon قلع ديما زيغن اما ولا نك دقان كوني ديما تحط على ال collège اكدينين il faut parler en arabe. Déjà اك نظام زينه تزارت c'est pas normal tout ça. اكدي قرشيخ non, il faut parler en arabe. ومن بعد شويه دانيك برا نفهم شويه شويه. Des marches à partir de 80. Chaque année, on fête le 20 avril, on fait des marches. On base les marches, la plupart du temps, ils sont opprimés. Donc l'enfant déjà commence à construire tout un imaginaire sur le تمازيغت opprimée. اقلا نكوني دي مازيغن mais اور تجانا عندنا دي نكوني دي مازيغن. ومن بعد en 94 par exemple aussi, on a fait la grève du cartable. J'ai fait la grève du cartable en 80 نقرا راس كاس donc دينا شمت plein pied dans le mouvement. Et justement, voilà, et aussi هكا تولي كان فرويس كوين مسلاي كي كاين وكاع وسكوسا كاع المند تفسوتي مازيغن دي TQ5. كمال بغا كان دار يوث نتاماوث نكيني خاطر ما شفيض كمال كوطوني يزرين نكود مسلاكي كي غف الميور كي اسلواين تغيوانين تموت القبايل يتسكن كي غفوذ الجهد وذابو الجزائري كنا دار السيمانيس تموت القبايل نمسلاي دافيون لمي كني غادي عدان سي تيزي وزو يروح بقايث يكتب ناظمني اذكار تزمال تكذ غير عليه قبو عندها ساسنا صبرنوس كنا تيلاوينا كي كاين تقبلين نستقم ديال القبايل انا شي مشطاح سيدي الزردة السينيض تسون اما كنت تسون ذا شو يعدان دي 12 دو جانفرني يزرين زغنا باللي القبايل فوتي zéro في التبون في المشاشه في التبون في ال système نسنياك. Donc شو معناه ينس وقبلنا كلشي هذيك نسغونسن اما les ministres نسن اما تمن داوت نسن اما les élections locales نسن اما les élections législatives نسن حاشا ما الدوفان قانوني تموت القبائل في كاثيليان ذي الجزائر ما تروحوا هذا سوا كي ذاك normalement فرانس الميو توهم هذا الميو كي نكون نفكر دي سالي نتبع كي كي تساونا كي كي ديك متسي ذاك ال maire ني نذكر يلحاوى ولا كفلاس باللي ال maire l'RCD دي تاكارا يفرض ماشي ال maire خاطر démissionné سي l'RCD en 2012. إيه نبغى كان ثنا وين كوني ذا مزيان سكنا تيولاو فين نس نا les images ال maire كي ميسيف كني فارنوس نا يكون ديكو ديكو ال ministre كي نوذل نغلاف نوذل نتبون هير وكي نصغور كيني بويشبان سني ذو الاخرى الها لحذر ولا قا غادي نتوغال تيكاد النور نتسو عطانا شي غير غنكون استقبال تي مازال نتوما هذا ظلام نيزين نزكا تسو شو عداني هي وكي كان ذا ولي كمال ويفان تشي كمال دينا اولي كان كارو ام كي تولي ذا تمثال غير زدات. كاين مش توري غير الجزائر باش تفرق زبوق نتلاق زنيق نتلاق المحنن نتلاق l'impasse نتلا ونكتولا كينا je ne vois pas مثل ما يلو بريد النظام à part la transition démocratique خاطر قدوني مره تبنى. باللي ما بغا نروح لل système autoritaire dictatorial à un autre régime démocratique, يلزم un pont, c'est-à-dire une transition démocratique pour justement tracer les règles, nouvelles règles, c'est-à-dire des principes démocratiques. خاطر ماشي ديك اللي سنولفوت وذوت la démocratie ماشي كانت تخلق لا déjà تسعى des principes. نكني il suffit juste برك اديكسيون les principes, on va les appliquer وكن الجزائر تروح يثوذوت ملا تكمل هكا الجزائر تروح, elle va se renforcer sur un plan dictatorial, autoritaire et avec la crise économique, etc. Parce que ما ولاش l'adhésion الشعب ما ولاش c'est-à-dire اكدود ما ولا دار دي dans des moments difficiles jamais قبل l'austérité ني غيبوتا باللي يلزم تساكريفي alors كاين ولاش تقدوت مع تصدي هضر. Donc c'est pour ça que justement il n'y a que la transition démocratique pour établir de nouvelles règles, justement établir les principes démocratiques comme la laïcité, comme les droits, l'égalité des droits des citoyens et citoyennes, c'est-à-dire que ce soit entre l'homme et la femme, ce sont des citoyens, des citoyennes, donc إزرفانسن كيف كيفين. Et donc les libertés individuelles et collectives, l'alternance démocratique, la séparation des pouvoirs, ما ولاش les principes ذاك دي نون في قدوث نتمورت الجزائر اتقيم اين تلاقل sous-développement. Et d'ailleurs, j'ai aimé une intervention, je ne me rappelle pas du nom, mais c'est une Palestinienne, une universitaire. On ne peut pas dissocier l'innovation de l'esprit rebelle. Et c'est pour ça, justement, la Kabylie, s'il évolue, c'est parce qu'il se rebelle à chaque fois, c'est parce qu'il remet en cause à chaque fois, c'est parce qu'il y a un débat. Justement, qui dit Saïd Sadi, la solution, c'est le débat. La Kabylie, s'il est sauvée, c'est parce qu'il y a un débat. Et c'est pour ça, justement, on lance un appel. Qu'il accepte un débat contradictoire. Les deux choses qu'il fallait exclure, qui n'ont pas leur place en Kabylie, c'est le pouvoir et l'islamisme. Les autres tendances, toute réflexion possible, elle est admise parce que c'est l'esprit, c'est le rationnel. Mais le pouvoir ou les islamistes qui utilisent la religion à des fins politiques n'ont pas le droit de cité en Kabylie parce que la démocratie ne peut pas être construite ni avec le système actuel et ni avec les islamistes. Et c'est pour ça que justement, la Kabylie doit continuer à relancer et à créer des cafés littéraires pour débattre et pour justement combler le déficit qui existe au niveau de l'école, là où il n'y a plus de débat, il n'y a plus de débat contradictoire, il n'y a plus de réflexion. Et c'est pour justement, on peut dire, y aller contourner cette misère intellectuelle. Et les cafés littéraires, ils vont jouer un grand rôle. Ils vont former justement les futurs citoyens de demain qui pourront justement être des élites et des futurs cadres de la Kabylie qui peuvent la sauver. Parce que ما ولاش, justement, cette richesse, ce débat-là, ce discours rationnel, si on n'investit pas dans le savoir, la Kabylie est condamnée à l'effondrement. Et c'est pour ça que c'est très important. Moi, personnellement, j'insiste que la Kabylie doit se converger, doit s'entendre pour récupérer en urgence le système éducatif. C'est l'une des revendications les plus urgentes en Kabylie pour permettre aux enfants de la Kabylie de fréquenter une école qui leur va leur permettre demain de réfléchir et d'éviter qu'ils soient otages des charlatans et qu'ils puissent justement développer un esprit critique et qu'ils puissent demain réfléchir et être des futurs cadres des institutions de la Kabylie si on veut la sauver. Parce que si aujourd'hui, on n'a pas une école qui va permettre aux enfants d'évoluer et de construire, on peut dire, de personnalité et d'être compétents dans leur domaine et de pouvoir demain être l'élite qui va justement, on peut dire, construire les institutions en Kabylie et pour agir dans un cadre juste et être performant et investir dans le savoir. Il faut qu'il y ait une économie de savoir. Il faut investir dans le savoir. Et sans cet investissement-là, je ne vois pas la Kabylie comment elle va s'en sortir. C'est là la clé de la réussite. Voilà, Rachid, c'est pour ça qu'on insiste qu'il y a nécessité de se converger sur des projets communs. Et de sortir de ces luttes intestines, des débats stériles politiques qui ne travaillent pas l'intérêt de la Kabylie. Donc, la Kabylie, c'est de pouvoir s'entendre sur bien des projets bien clairs et l'urgence, c'est la question de l'éducation. Rachid, أكي كان إنه تاجارا قلت تفسس كوين كمال أمبامي قطونكي نوس نقاضي تنمليل دي توليني دزدون أو ديني قيمة دي تلويث.